Hello guys, hello family members. Apni khan ke bhal ase hola? Aru poila moi video bana la tu etu buibole la na banai na round etu khan he lathi round kura la aru ring dala la etu he banai se. Kile sob dikhabo koile toh etu lamba hoi jabole hua para. Toh aji toh moi etu buibole la etu face aro tai laga round etu bana la dikhai dibo, apni khan bi sai sabi. Etu enika banabo. Etu ke bi pipe dalibo aro loha dalibo. Ena hoina he bishi dukh ase de kura la toh. Aro plastic la, plastic bi sosta la aro dam la thake. Bhal biya, olop biya wala tu KG te pai. So olop bhal wala tu aro maika te pabo packing te. So moi toh packing wala para bana ase. Color bi kinika ase, design khan apni bi sai sabi, apni khan bi family members. Aro etu tu finishing hoise. Tyre bi halise, round bi bana khatam hoise. Toh apni khan bi bhal ase na nai comment kuri dibi aro like share kuri dibi. Aro lagi koile toh comments te koi dibi kinika ase, bhal ase na nai. Etu thakise khatam kura la toh. Aro charta nishina hi ase ghor te, etu toh manu khan para order kura la ase. Atta nota nishina banaise, loi jaise, hoile bi etia charta etu ekta milai na charta thakise. Charta thaka toh tinta toh moi la ghor te moi rakhibole karne banaise. Aro etu thakise charta toh, hoile bi boga duita aro green etu toh moi ghor te rakhibo koina banaise. So aro etu moi apni khan ke video te dikhai thaka toh etu thakise. Aro bhal ase koile like, share, comments kuri dibi de aro support kuribi. Bye bye.